Lalanna amatengangnge, Bapak Ibu, Imam Al-Ghazali mengatakan sesuatu yang paling dekat dalam diri kita adalah kematian. Lalanna amatengangnge, lalanna watakkaleta, Bapak Ibu, de'gaga nonroi mallisu-lisu kecuali yawana engnge'e. Loki mapparessa ko puskesmas e, de'gaga kolesterol, de'gaga tensi, de'gaga, pokokna normal. De'gaga lasa yappunnai. Tapi ku mulapai lalanna pakkoe, mulapai. Ta? De' ku makkada mateki, tannia pattentui, tapi ku mulapai lalanna berarti musappai. Ya ku de' matappa ibu-ibu, coba-coba mui. De' engka gasi de' namatappa to. Ini Bapak Ibu sekalian, engka tau de' nussennange, tappa luppanno salo madalangnge, berarti alena sappai. Ini Bapak Ibu sekalian, ampai tu almarhum, de'na langsung mate bawang ko lino, tapi engka passabaranna, engka lalanna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Bapak Kepala Desata dengan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK, dan insya Allah mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai sara. Yang kami muliakan kakandaku yang memandu acara kita pada malam ini. Yang kami muliakan ibu-ibu majelis taklim sebagai tuan rumah dolangan. Yang kami muliakan ibu-ibu majelis taklim Desa Pananrang. Yang kami muliakan, yang kami doakan, yang membacakan ayat suci Al-Quran, Ananda Abisar Arfan Al-Ghifari. Kita doakan Bapak Ibu, mudah-mudahan nanti di Semarang bulan 9 bisa juara nasional. Yang kami muliakan seluruh keluarga besar almarhum tomatoa malebbikki Bapak Haji Andi Febri, anggota dewan pada masanya, degaga niatta sipulu-pulu ri lalenna iya esso, iya wennie, kecuali hanyalah untuk datang mendoakan almarhum. Selama hidupnya almarhum, Bapak Ibu sekalian, engkaga kasi atassalanna lo riolota maneng, sengaja atau tidak sengaja, pangkaukang kedo-kedo, cappalila, mappassu ada-ada. Nekia mapeddi nyawata, tersinggungki, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Almarhum, Bapak Ibu sekalian, yang sampai malam ini sudah terhitung 40 hari berada di alam barzah. Yang kita kenal alam barzah itu adalah alam penantian yang begitu lama. Mattajangi koro almarhum. Iko engka to mattajang, Pak, natuli engka ikiriangi aga-aga, maka mesti Bapak Ibu sekalian de'na bangkarro ri attajangenna. Maka istri yang ditinggalkan, anak yang ditinggalkan, cucu yang ditinggalkan, sininna anurena yang ditinggalkan sampai malam ini, idi mani naharap lettu makkukue. Almarhum tidak mampu lagi kembali. Iyana ritella asompareng matteru-teru lo ri kampung sesungguhnya. Yang tidak mampu lagi kita dengarkan suaranya, degagani suaranya yang kaling almarhum. Mappangaja lo ri anakna. Berapa anaknya? Pak Dewan. Tiga. Iya. Iya, sambung satu ya pertama. Degaga ni kasi lisu mappangaja. Yang sampai malam ini kita tidak mampu lagi dengarkan suaranya, Bapak Ibu. Oh benena almarhum, oh anakna almarhum, kita berangkat dari kisahnya Nabi Ibrahim Ismail alaihissalam, natappuaki pakkatobbata ri esso allapparangi. Yang sebenarnya yang kita potong, Bapak Ibu sekalian, wettutta makkurbang, bukan karena sapinya atau bembe'na. Tapi melo mabbettuang lo ri Nabi Ibrahim, makkeda, "Ya Ibrahim, agi-agi maledda mupoji, yakku punnana mi malai, degaga mulle malangi." Sama sampai malam ini, Bapak Ibu sekalian. Degaga ki pade to mappoji ko almarhum. Akan tetapi maladdaki mappoji, maladdapi mappoji punnana. Ipalisuanni, Bapak Ibu. Iyanaro ayat tuli ibaca ro, yekku amatengakki. Iyanaro ayat tuli ibaca narekko nakennaki ceddi musibah atau ujian kepada Allah. Palisuangngi lo ri ayatna Puang Allahu Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fala mana tu ya. Engka tau de nengka nattungkai napala, tapi napala. Kira-kira magai? Nasaba marefei nengkalinga. Banyak di antara kita tadi, Pak, yang tidak lihat Al-Quran, baca surah Yasin. Kenapa bisa? Nasaba marefei yengkalinga. Degaga kapang to ilalenna wenni pade napale cappa'na surah Yasin. Yakku me lattu surah Yasin, tappa liolo maneng timue turu jauh. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi bukan persoalan yapala'na, Pak. Tapi ini adalah persoalannya, ikhlas kiga tarima ya paccobana Puang Allah Ta'ala. Aja gammai timutta sikada-kadana inna lillahi, tapi de'na tennang atie. Aja gakkada timutta sabbaraki, tapi de'na ikhlas atie. Nasaba iya de nulle mabballe ilaleng watakkaleta, ciddimi pabu iyanatu ritalla ati. De nulle mabballe ro atie, Pak. Mappammula kannitta, matatta, timutta, daccolitta, wedding maneng mabballe ro. Ceddemi yangkalinga, tappa nipoda, iyaro yakku pau, iyaro yakku angkalingai, puega pa napau pada ceddemi nangkalinga. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampale tembak tama. Inna kupalisuangi lo ri Puang Allahu Ta'ala. Apa yang kita miliki sampai malam ini, Pak Bu, pakkita mata, parengkalinga, daccoli, Pak, engka mopa yase'na ero. Apa bennengngi idi punna iya watakkaleta e, aja ni padodongi palettu mateta. Bennengngi idi punna, Pak, sininna iya punna ikko lino, Bapak Ibu sekalian, aja ni pamasala asewe ri galungnge. Tapi alhamdulillah, Pak, maroa sicaritanna paggalungnge makkukkue. Iyana siruntu, iya ku de nakkada makkui. Bapak Ibu sekalian, tapi semua kita kembalikan kepada Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh malaika, nasaba sabbar terimai paccobae, pertama, berikan ketenangan, kemenangan kepada seluruh keluarganya almarhum atakku Haji Andi Pebri." Apa yang dimaksud ketenangan dan kemenangan? Mappammula madanna lettu iya anni patappulona. Degaga roca di tengah-tengahnya itu, Pak, maka itulah yang dimaksud ketenangan dan kemenangan. Iyamitu tau munda pangaji, Pak, apa me ipatannangi nyawae. Magiro onna tu mabbaca surah Yasin. Apa ye kuengka tolobbang nyawana liseki akorang, ya kume matannang atinna. Makana tu sebelumna massalawa radiona masigi'e, ipangaji-ngaji jolo. Artinna engkaga to masussa-sussa akkalanna, lipatannangi akkalanna nasaba baca Korang. Engkapo tau pacedde tomi kuaro. Mangajinna redona masigi tappami makkere-kere kada siga topa ga. Iyana tompa dipangaji-ngaji jolo. Patanna-tannang ati. Maka wahai keempat anaknya almarhum, yundangaki pangaji ri lalenna wennie supaya degaga roca pa di tengah-tengahna iye. Melo ifarengkalingaki baca-baca Al-Quran. Makanya salah satu manusia dulu, Pak, tuli melo nabuno Nabitta. Tuli narancanakan me nabuno Nabitta, tapi terbalik keadaan. Umar bin Khattab, Bapak Ibu, salah satu manusia yang selalu membunuh Rasulullah. Tapi nasaba nengkalinga baca Qurannya Umar bin Khattab yang dibacakan oleh anrinna, tannang atinna, terbalik memeluk agama Islam. Justru Umar bin Khattab ri wettunna ikarebang makkada mate Nabitta, narampu pedanna. Nigi-nigi to makkada mate Nabitta, mesti akan tebas. Diakibatkan karena bacaan Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, Pak, di belakang semua taala. Makana marepe ni kusampaikan, Pak Bue. Apalagi passotitta Pariska, marepe na soting ai ku cerita iye. Pana ampai tu dena waddi padang ente, Pak, korangnge. Namoni to maloppo, Pak, narekko de napoji korangnge, napattili-tili to ulue. Tapi namoni anana kelas 4 SD, macca mangaji, napakido-kido to ulue. Kero, Pak Bu. Ini mohon maaf, Bapak Ibu sekalian. Aja si matu, engka gasi to matoa mobbinana, kere, kere, kere muanre tainna. Maja to ero engkalinga ro, Pak. Apa nakatain bisa mi muanre? Anre ro tainna, no, macca to mangaji. Ini mohon maaf, apa nangka taimi panrangi anae. Kada bahasa anu ero, Ustaz, de, anak-anak di nawa di fokus sekali. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak Bu. Makanya yang pertama, berikan ketenangan dan kemenangan kepada seluruh keluarganya almarhum. Nasaba engkana sabbar tarimpa cobae. Hakikinna to sabbarae, ri pammulanna nakanne musibah, ri pammulanna to napalisongi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu hakikinna. Iyami ko to majjallo jolo nappakida astagfirullahalazim, tannia lise'na itu, Pak. Tapi pas contoh, lisuki matu, jokka-jokkaki tappa taggampa indo ajeta. Taggampana indo ajeta tappa ipalisu lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyami ko maddareke ko jolo kadai. Bai, he, he, istighfar koe. Astagfirullahalazim. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi itulah tujuanta malam ini, Bapak Ibu. Engkata siparingngerang, engkata sipakainga. Kullu bani Adam khata. Setiap anak appona Adam pasti pernah punya salah. Ya pale kuengka kasi atas salanna almarhum Bapak anggota dewanta selama menjabat sebagai dewan, selama hidup dalam kehidupan sosial, dalam kehidupan sehari-harinya. Ya pale kuengka kasi atas salanna, pasilammai atas salanna sibawa takkalena, tapallino kanja'na sampai malam ini, Bapak Ibu sekalian. Pa iyatu ku rupa tau, Pak, mesti pernah punya salah. Degaga to lolos pada salettu iyo makkukkuae. Iye. Tegarea, ciddimi rupa tau, ciddimi rupa tau. Semakin icarita, tuli kanja'na pakita, nabitta bawang. De tu nengka ni engkalinga paccarama mengatakan Nabi besar Musa, Nabi besar Yunus, Nabi besar Sulaiman. Tapi satu ji nabi yang digelar besar oleh Allah, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka satu ji yang selalu dipanggil Nabi besar, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi dikatakan besar? Kenapa Nabi dikatakan besar? Bukan karena pangkat dan jabatannya, bukan karena ia kaya. Apa ya kumeki mabbilang pangkat dan jabatan, degaga kalatanna jabatanna Nabitta. Tapi Nabi digelar besar karena akhlakul karimahnya, akhlaknya yang baik. Jadi, ko engka pajaba, Pak, na de' namakanja akhlakna, pajaba bawammi, tapi de' namaloppo. Ye kuangka to sogi na de namakanja akhlakna, to sogi bawammi, tapi tania to sogi maloppo. Tapi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena akhlakul karimahnya. Inilah yang dilahirkan oleh almarhum Haji Andi Febri, Bapak Ibu sekalian. Walaupun, Pak, saya tidak terlalu akrab dengan almarhum, tapi engka cawa cabberu'na, Pak, yang kita kenal sampai malam ini. Iya ko to sibawa almarhum, Pak, engka tu mangissi-ngissi cedde'na, Pak. Itu yang kita ingat, Pak, Bu. Namoji tu tania doi, Pak. Akkadami Nabitta, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Cawa cabberu'mu lao ri padammu rupa tau na matannang atinna tau, passidakka to iya tu. Tapi engka tau makkeda, "Engka saya anu, Ustaz, namo cawana liwa to solina." Apa kukua memang taunna. Aja si musalah paham, Bapak Ibu sekalian. Inilah yang kita mau cerita sampai malam ini, Bapak Ibu sekalian. Hidupkan kebaikan-kebaikan almarhum, walaupun mungkin engka tassalana almarhum. Degaga ki lolos, Pak, pole ri atassalangnge. Iyanatu ampai ku tau tama kibburu, iya kuangka tau pamaja sipa wettunna tuo na mateni, aja si mucarita ja'na yase'na kibburu'na. Kato tu tamana kibburu tappa nabaca, tappa kada bau. Detto na mabbicara, kadami bau. Iya kuangka tau makkada yase'na kibburu bau, na mattiling-tiling aja mulanjui. Ini Bapak Ibu sekalian. Degaga to lolos, Pak, Bu. Saya saja, Pak, nappaka biasa jokka-jokka tama, tappa sibici-bici jamai. Kada, "Oh, iya, kusse tu Ustaz, si kusse. Makanja tu caramana, tapi, oh, liwettana." Engka to tapina. Tapi kira-kira, Bapak Ibu, yaku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam icarita, degaga tu tapina. Engka gape paccarama mengatakan, "Iyatu Nabitta marajji massempajang, tapi degaga." Tapi wedding jaji almarhum, Bapak Ibu, iya kucaritai, wedding jaji engka tapina, wedding jaji engka cumanna. Tapi iyaro tapina cumanna ku mucarita almarhum, pasilembe watakkalena, pallino maneng sininna kanja'na, Bapak Ibu sekalian. Ini nih, Pak, Bu. Yang kedua, Allah katakan lagi, Bapak Ibu sekalian, "Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah." Eh, Puang, makkeda Puang Taala, "Eh, malaika, patabbollo-bolloangngi pammase lao ri sininna ana'na almarhum, lao ri sininna keluargana almarhum." Aga yaseng pammase, Bapak Ibu sekalian? Iyanatu liyellau pae. Pekko carata tama suruga silollo pammasena Puang Allah Taala. Iyaku makkadanaki pammase, berarti engkani riona Puang Allah Taala kotu. Makanja tu, Pak, Bu, iyaku nalekki dalle Puang Allah Taala, silollongi riona. Engka tau, oh, gala pa maggalung. Yale 50 karung. Apa magale maggalung? Tapi de nengka nassempajang. Yalengngi sesuai galakna, sesuai dalle'na, apa alena sappai, tapi de nasilollo pappujinna Puang Allah Taala. Tapi engka to tau pa passempajang na paggalung to. Iyanaro riaseng yalengngi dalle'na, silollongi riona. Tapi engka to paggalung cemburu. Passempajang cemburu. "Ustaz, magi pale iya sisuju-sujuku? Mapepe na masalah aseku. Nangka ruyanu de nangka nassempajang, boy, kanja pacellana asena." Akhirna pa iyaku to madodo tappa'na mupoda kuatu, akkido-kido makkada tonga, tonga, tonga. Pada-pada de nassempajang kada pajai. Aja tasalah paham, Pak, Bu. Seperti yang pernah saya sampaikan di rumahnya Pak Desa waktu kita sama-sama tasya, Bapak Ibu. "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Yaku mengakui alemu mateppa lao ri Puang Allah Taala, maka siap-siap engkau diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini mohon maaf, saya tanya ibu-ibu majelis taklim. Ibu, jokkaki la mairo onnang melo lo marengkalinga ceramah karena kue atau teppe? Engka tu kada kue. Teppe. Teppe, Bapak Ibu sekalian. Iyaro beppae matu yanre, nattama ilaleng wattangnge, massu pole monri, selesai urusan. Tapi tudang-tudangetta marengkalinga ceramah ipasibawai teppe, ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, allioloni adduppaiki matu ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Tapi iyatu manrewe, yakko massu'ni pole monri, selesai urusan, degaga duppaiki. Iyamitu namadduppa, yakko yassidakkangngi. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak, pammasena Puang Allah Ta'ala, iyapa napanoi, yakko maccaki kodongngi. Ikodong-kodong pitu nanno. Pekko carana ikodong, termasuk ku marajjiki lo marengkalinga taksiah. Seandainya, Pak, saya ditelepon juga sama panitia masjid, masjid besar, Bapak, engka to taksiah baru-baru koe. Ekke tallu ka mattaksiah palalana siminggu ko dolangang. Karena malam Kamis nanti daerah kor masigi loppota. Tapi nasaba marepe, magalaki lo marengkalinga ceramah, walaupun iyaro pacceramai marepe ni engkalinga, iyanaro riaseng ikodong-kodong pammase. Apa ko ibu-ibu dolangangnge, ibu-ibu pole Pananrang, samanna ji nahapalani ceramai. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi aga to me ipodaki kutanna kematian. Apa yundaki mattaksiah, dan yundaki nasihat pernikahan. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pekko carana ikodong-kodong pammasewe, termasuk yang kita lakukan malam ini. Tudat-tudatta yawanni pamarengkalinga ceramah, sama halnya menggugurkan dosa-dosa biccuta. Engka tu dosa biccu, Pak, le pandang enteng. Poleki mabbere jama, tappa massuki, ceddeki nalappu pattassi. Di, Pak, degaga tu pattassi madodo. To? Tappa ceki nalappo, tappa biasa goraki. Pattassi sojo. Madosa, makkeda itu sojo. Degaga apa je tau pallallungi, he, leppako, leppako. Magai, ku makkedako sojo, addampangika. Jarang. Mabbenni, yakkeda to sojo, madosa biccu. Termasuk yang menghapuskan dosa seperti itu, yakku to marengkalinga ceramah, semakin mettaki marengkalinga ceramah, semakin mega to natetta Puang Allah Ta'ala dosa-dosa biccuta ri onrotta. Ini Bapak Ibu sekalian. Makala itulah pammasena Puang Allah Ta'ala napano lenni wennie, nasaba engkana keluargana almarhum undaki datang mendengarkan taksiah malam ini. Yang ketiga, makkedasi Puang Allahu Ta'ala, muhtadun, berikan petunjuk kepada seluruh keluarganya almarhum atakku Haji Andi Pebri. Aga petunjukna bapata? Degaga nitu bapata telpongngi anakna tassiddi-siddi. Eh, anakku e, aja mupakkoro anrimmu naa. Eh, anakku e, aja mupakkoro kakammu naa. Eh, anurekku e, aja mupakkoro anumua, degaga ni, Pak. Tapi apa petunjuknya almarhum malam ini? Tatangngeki burukna bapata, tatangngeki burukna bapa ajitta, namo meki gora baba tallangi, namo aga memupodangi, de'gaga mappabali, tapi memandang kuburannya dan mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro ritalla pappangajara de' nammatte'e. Pak, de' natu nammatte, Pak. Pak, degaga tu kapang to meu poto matewe tappa matte. Kada aja mo aja mukarra ladda, lariki, Pak, lariki. Kan tu biasa kada oto kindo, oto kindo aja na musuro moto lari gaki. Ini Bapak Ibu sekalian. Saya ulangi, Pak Bua, walaupun saya sering sampai. Ya ku engka kasi tau, mate lakkenna, mate benena, mate anakna, mate kasi indokna, mate ambokna. Naterri yase'na, naterri messu matanna, appasangngi. Iyamitu nipattetterri ku kapopo timue. Biasa ki mita anak-anak, pole maccule tappa lisu terri. Kada mau terri, kada nanu kanu, ammai. Paddi patu, mita kira nau. Paddi pa namma paddina, Pak. Iyami ku kapapaui timunna, Pak, keluargana to matewe suri paja terri. Kan ka memang tu maja terri'na. Silalona mate indo'na, tappa ihubungi, mateni indo, lisuro kakanna pole, lisu anrina pole, tappa noppangi kasi indo'na. Oh indo, benneng iya jagaiko indo, de'pa mumate indo. Akkade anrinna sicukki-cukki, berarti dibunuh indo iye. Suro pajatteri, appangewakko tu, pangewakko. Tatte mallaga ko cappana, Pak. Ini Bapak Ibu sekalian, engka to tu maja yang kalinga, Pak. Oh indo, manakka tappa mate ki indo, na de'pa to pura mattanda tangan manang. Wah, suro pajatteri la palallu mana, Pak. Aja itu mupau. Tapi kalau anaknya almarhum, istrinya almarhum, sininna pangamuranna almarhum mengeluarkan matanya malam ini, massu wai matanna, natappu kanja'na almarhum, biarkan Bapak Ibu. Iyami kusakkarupa kasi napau ciddi keluargana tu mateta, maka itulah yang dilarang menangis Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf di belakang subhanahu wa ta'ala. Jadi aja kata, aja muteri, ammai, ammai. Weh, peddi patu kasi sudah le mammai peddina. Ini Bapak Ibu. Jadi muhtadun, petunjuk dari Allah. Harta yang paling berharga ditinggalkan oleh almarhum itu, Pak, tania pakkita mata lettu makkukue. Agi-agi mita matetta, yolona matetta, Bapak Ibu sekalian, mesti itu akan cappu. Tidak selamanya, Pak, baju yang kita pakai malam ini tuli pakai matteru-teru. Tapi ada masanya. Tapi coba gare jawab pi wennie. Kira-kira niga kaminang mega bajunna i wennie? Bapak-bapak e atau ibu-ibu e? Oh, tite. Demetto na pamose ko, Pak. Ibu-ibu toh, cocok. Dan memang survei membuktikan, Bu Desa. Survei membuktikan. Loki mappattuada, yale baju andalangnge, maccioi lakketta nale andalanna jasna. Loki mappacci, tidak mungkin yatoro ipake lo mappattuada, Bu, ipake lo mappacci. Yala si baju lengnge, nala si andalanna bapakna, iyamo jasna. Kedua na pakaselle panappe ke sise bapak. Tapi tidak selamanya apa yang kita pakai, Pak, kita miliki. Engka matu nangka natu lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Degaga wedding maddeppai pakeanna almarhum Haji Andi Febri kecuali totuona. Maka cappu iyaro nasale almarhum, yakku me muaddeppai, me mubage-bage. Tapi ya degaga cappu nasale almarhum Haji Andi Febri tomatoa malebbitta, kecuali doa dari anak yang saleh dan saleha. De tasogi lettu makkukue wai anaknya almarhum kalau bukan perjuangan seorang bapak. Walaupun ada anak-anak yang salah paham, Pak, sampai hari ini. Iya sogi, Ustaz, bukan karena ibuku, bukan karena bapakku. Iya mutolo massompa sappa dalleku ampe sogika. Memang, Pak. De gaga wedding nalekki tomatoatta, tapi taddempangika kasi maraja. Ada doa yang selalu dipanjatkan tengah malam, de nite matammu, tapi Puang Allah Ta'ala mancaji saksi. Makana tu engka carita, Pak, Bu. Engka kallolo majjallo. Majjallo me malli motoro. Ya. Melo malli motoro ro kalloloe. Pura sinabbaluccuang lamarinna indo'na, nabbaluccuang mana je. Ya. De toga nakkoro biasa ro sahabatku Herman. Ini Bapak Ibu sekalian. Majjallo, Pak. Akhirnya Bapak Ibu sekalian makkeda indo'na, narempakkangi bangku. Tagere tottong sibambo'mu na, wedding gaga paja majjallo. Namo gere kana de tu kualliakki, de gaga si uppunnai. Aga napoi ananae, kusassa aleku napancaji tomatoa kasi-asi. Lari massu'na sale bolana. Mabela na sale bolana, tappa maluasang. Mite pabbalu basso. Pabbalu basso, alengnga simangko gratis basso mudi, degaga kasi doiku. Kada tanreni. Gratis simangko. Semakin nanre, semakin terri, semakin nanre, semakin de napaja terri, tassengu-sengu iya tu kallolo. Purana manre basso makkutana pabbalu basso, "Magi muterri, anak muda? Magi de mupaja terri?" "Kada massi nyawaku. De tasisseng, mualengnga simangko gratis basso. Iyami ampe kuangka lamai lari. Mappulo-pulo taunna sibawa amboku indoku, meka millau yalliang motoro, tapi degaga naseng doi'na. Ampe massi nyawaku de tasisseng, tapi malengnga bassomu gratis simangko. Tapi sampa-sampa lakka'ni kalloloe, salah pahakko, Nak, salah pahakko, salah pahakko. Memang, Nak, simangkomi basso walekki liwa assinna nyawamu. De' garo nangka mupikkiriki, Nak. Siaga korini nanasuakko indo'mu ri bolamu, attama ilaleng wattammu, kira-kira engkaga nangka napakkamajako indo'mu. De' garo nangka mupikkiriki, Nak. Siaga egani natimpuakko indo'mu wettumu biccu. De' musseng timpu alemu, Nak. De' musseng panre alemu, Nak. Tapi wettumu biccu, limanna indo'mu nappatamai. Bakka biasa mutoa limanna indo'mu. Tapi de' nangka napakkamajako indo'mu, Nak. Gratis. Gaga nangka mupikkiriki ero. Ambo'mu nasalai bola, mappella-pella kasi. Bakka yakkada-kadai ambo'mu di tengngana to egae. Rela, yang penting ka doi napalisu. Engka nangka mupikkiriki ero, Nak. Degaga wedding nanasu indo'mu, yakko tania ambo'mu meppuleangngi. Lisu ananae, Pak. De' napajallari, tuli nobbi asanna indo'na, nobbi asanna ambo'na. Sama malam ini. Walaupun keempat anaknya almarhum berteriak di hadapan Allah, "Eh Puang, taroni ku baja 1 miliar, yang penting palisuangnga bapakku cinampa tuo." De'gaga na angka'na iyatu doi 1 miliar, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu dalam ayat Allah itu, Pak, siagi-agi tu dalam ayatna Puang Allah Ta'ala tuli napasigandeng. Ya. "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Assempajakki, aja mellupai assakkae. Aga sinaseng aya'e sigandeng? "Wasta'inu bis sabri was shalah." Sabbaraki, assempajakki. Apa engka passempajang, de' name sabbara. Wanni mani nassempajang, tappa mesogi baja. Pelan-pelan, Bos. Ya, yana tong pakkeda, sabbaraki, assempajang tokki. Apa diala massempajang, Ustaz? Simassempajang-sempajakku na simappeddi-peddi na uttuku. Kata tukkaro. Simassempajang-sempajakku na simappeddi-peddi na kasilakkaku, Ustaz e. Sabbaraki, Pak, Bu, sabbaraki, Pak, sabbaraki, Bu. Wedding jaji peddi uttutta, peddi lakkata, tapi simassempajang-sempajatta, Puang Allah Ta'ala lolloi dosata melalui peddi lakkata. Tapi aja mutajeng mapeddi lakkamu nappa ko massempajang. Ini Bapak Ibu sekalian. Ah, iya anu lagi, Ustaz. Matoa mani na massempajang. Syukur tu yanu pamatoa na massempajang. Pakkutanaku ya, mudapi moga matoa me massempajang. Apa benneng ke je jamina di, ri wattutta jaji ko lino, jaji ko lino. Tappa tarroki ko daccolitta ri linrota, aga tarroki? 70 tahun meninggal dunia, ammaling-malikki. Pokona iya pa me toba ku me 70 tahun. Tapi de nakkuaro amatengangnge, Bapak Ibu sekalian. De nakkada malolona, matoana dan sebagainya. Makkita je matatta makkukkuae pae, baik di televisi, baik di HP, bahkan secara nyata hari ini, Bapak Ibu sekalian. Banyak di antara jamaah haji, Pak, termasuk salah satu jamaah hajita, Bapak Ibu sekalian, orang Bonto Pucu yang berangkat begitu semangat, ia peluk anaknya, ia peluk keluarganya dengan tujuan berangkat, Bapak Ibu, kembali haji mabrur. Tapi apa, Bapak Ibu sekalian? Allah berkehendak lain, meninggal di tanah suci, Bapak Ibu sekalian. Iyanaro makkita matetta lettu makkukkuae. Ah, maka saya ulangi kepada seluruh anaknya almarhum, de'gaga nawedding, Bapak Ibu sekalian, lekire-kirengngi tomatoa malebbitta, kecuali yang pertama adalah doa, yang kedua adalah passidakka, Bapak Ibu sekalian. Apa tette seratuni? Tenjamapi? Ya. Ini kasih napanrasi bukatte. Malam Kamis mati lanjut bukatte. Ini Bapak Ibu sekalian. Yang selanjutnya, almarhum meninggalkan kita, Bapak Ibu, engka tu passabaranna. Degaga tau mate palessu matena. Iyami ko engka tau biasa mate purana malleppa, mega sicerita, "Oh, pura memangngi manre tape." Apa si naga tappa tape musalaka? Pura, iya, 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 iya. Dua sio memang sawa nanro ko bola. Ini passabareng ero. Ida. Lalanna amatengangnge, Bapak Ibu. Imam Al-Ghazali mengatakan sesuatu yang paling dekat dalam diri kita adalah kematian. Lalanna amatengang, ilalanna watakkaleta, Bapak Ibu, de'gaga nonroi mallisu-lisu kecuali yawana engnge'e. Loki mapparessa ko puskesmas e, de'gaga kolesterol, de'gaga tensi, de'gaga, pokokna normal. De'gaga lasa yappunnai. Tapi ku mulapai lalanna pakkoe, mulapai. Ta? De' ku makkada mateki, tannia pattentui, tapi ku mulapai lalanna berarti musappai. Yakku de' matappa ibu-ibu, coba-coba mui. De' engka gasi de' namatappa to. Ini Bapak Ibu sekalian, engka tau de' nussennange, tappa luppanno salo madalangnge, berarti alena sappai. Ini Bapak Ibu sekalian, ampai tu almarhum de'na langsung mate bawang ko lino, tapi engka passabaranna, engka lalanna. Tapi ri wettu malasana almarhum, de'na paja, Pak, mabbura, apa nasappa toi lalanna ero, pekko carana namadising. Aja sa madodong-dodong nyawamu, kada madodong-dodong kita nyawamu, kada iyo jambang-jambang, ah. Kada pura ko manre pabbura, kada aja na je. Totoku memang tu jambang-jambang, ah. Yaku me sau-saui. Bau nalalu ko jambang-jambang Pong Atimah. Ini Bapak Ibu sekalian, tatte engka pabburana, Pak, isappai lalanna. Aja satulia tu mupo makkada, totona memang, totona memang, totona memang. Kada mate anu, kada totona memang. Engka lalanna na mate, de' na mate bawang, Pak. Tapi anu, Ustaz, de' na malasa. Iciddami. Apa na kasiasa cidda, de' na malasa. Siapa umuruna? 60 taung, de' na cidda itu. Tana tutua. Icidda ga pale to 60 taung, Pak, tana tutua. Jadi engka passabaranna, Pak, engka passabaranna. Meki tama suruga, engka to passabaranna. Meki tama neraka, engka to passabaranna. To? Degaga tau dolangeng, Pak, lettu tama Kariango, lettu tama kamponna Pak Desa, degaga de namettama suruga. Yakku makanjamui akkalanna tauwe, Pak, suruga mi natamai. Gaga petau, niga tu mettama neraka? Iya, degaga, Pak. Namo pekko mammali-malinna tauwe, yakku malasai, bici gare bici. Aja mupa madangi bici mui. Suruga gaje mulaui atau neraka? Namo madodo kada toga. Nakkada ero makkutana, "Apa?" "Oh, sigarra-garrana, uga. Uga." Apa na uga? Dete, Pak. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, ternyata ku suruga melaui, Pak. Iya dilakukan wenni, Pak. Iya ku mepikkiri to, apa iya lalo marengkalinga ceramah? Iya lalo siro pole to sulo, liwa tettana. Aja manna to lau. Tapi nasaba mekki lo suruga, de napaja yang ngingira daccolitta marengkalinga ceramah. Apa mangingi memang pasatu ku suruga. Ite gare pukatte. Tama Isa nang, "Hayya 'alas shalah." Matu ku subuh, "Hayya 'alas shalah." Matu ku lorong, "Hayya 'alas shalah." Ya ku me pikkiri, bae pukatte. Cica na ko je mabbang pukatte, subuh na apa tuju manenni appae. Bennengi deni yang ngingirang. Contoh, "Hayya 'alas shalah," kapura sempat mabbang subuh, aggore pukatte, "Oi, kupatuju memang ni lorong." Apa to mareppai? Ini, Pak. Makana yakku mundangi Pu Imang, mundangi pukatte lo bacangi nanremu, podangi tette'na. Engka to masyarakat kada, "Tette siapa ni baca tu matu?" "Tette manasunna Pu Imang." Simattaja-tajanna Pu Imang pukatte, pura ni loro, de paraka manasu. Ini, Pak, tapadoangi, Pak, tette'na apa namu Pu Imang pukatte mareppa to. Iyana tu ampe de napaja mangi, hayya 'alas shalah, akkuana tu yaseng suruga. Ini yang dilakukan oleh almarhum, Bapak Ibu. Almarhum majabatnya sebagai anggota dewan, Pak, de napaja mangingi kepada masyarakat. Jillorakki anu makanja, Bapak Ibu. De'na paja mangingi pangajari anakna. De'na paja nasihati anakna. De'na paja berikan ilmu kepada anaknya. Nasaba yakin almarhum, makkeda tugasku mesti, nasaba de'gaga harapan almarhum sipulu-puluki matu ilaleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi kuulangi, engka passabarenna tu namati, de' namati bawang. Yang kedua, engka tanda-tandana tu namate. De' namate bawang, Pak. Lampu yaku me mate pidi-pidi. Melo bosi mapettang langi'e. Di, iyatu ku me bosi mapettang langi'e, guttu, berarti me bosi itu. Tapi biasa metu guttu, mapettang langi'e, de' nabosi. Tapi borong essoe, we no bosie. Engka sigora, mimmane setang. Kakak mupoji to, ko tuli pimmane setang. Janna nacappu setang ko dolangangi na. Tuli pimmanai. Apa battuanna ero? Guttu, mapettang langi, de' nabosi. Tomatoa doro-doro, anniasso gora, alaka Puang, alaka Puang, tapi maloloi mate. Iyanaro ritalla borrong essoe no bosie. Yakku mipikkiri, de' nabosi, tapi no. Yakku mipikkiri, anak-anak tu kasi manengka mate. Ini yang dialami baru-baru kepala desa ta, Bapak Ibu sekalian. Inilah dimulai, inilah persoalan kematian, Pak. Tinggal menunggu antrian. Makana tu taddempangi kamaraja, aja mutalliwa-liwa padatta rupa tau, aja mutalliwa-liwa lori to tuoe, apa degaga wedding makkaki kumateki baja kecuali to tuoe. Pelennami tu Indosiar, alena luttu lamme alena. Kapelennami Indosiar koro, Pak. Makana tu de'na weddikki situna-tunai padatta rupa tau, de'na wedding sipandang enteki padatta rupa tau. Biasa engka kampong, Pak, ya kusibawa ka Abisar lo mangaji, jokka-jokka nattama, engka si bici-bici. "Eh, biccu, Pak, macam mogaro mangaji." Engka koro, Pak, macam mogaro mangaji ro. Iccu, tappa pas mangaji. Kella, Ustaz, pangaji kedua ya. Ah, matu Abisar, kuweddingi sebelumku doa, ngajiki si pema di. Ah, koro Bapak Ibu sekalian. Ah, iyaro intinna Abisar. Ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Ah, setelah itu, Pak, ada tanda-tanda madani tauwe. Ah, caweni, macaweni ceramai, Pak, madani tauwe. Ah, iyatu pura-pura madang, iyantar lo kiburu e, yaku kiburu nakubahas, berarti me napaja maccarama. Iyaro batta tanrai, Pak, yaku maccarama kana kiburu nakubahas, berarti me napaja tu. Madani, yaku madangi tauwe, Pak, de'gaga lebicikangi tau madangnge kecuali kalimat Allah. Magampang tu yapala ye, Allah, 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 magampang. La ilaha illallah, magampang. Atuo-tuongenna almarhum Bapak Haji Andi Pebri, ri wettunna tuo ko lino ri pammulanna bangnge. Apa wettunna tu jaji, Pak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa itu engka, ya ku engka anak-anak mammaling-maling te ifoda pau. Biasa tu makkada bali bolata, "Pura moga mukamaki anakmu." Kekero. Makana tu jaji, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi ri wettunna me mate almarhum, de'gaga lebicikangi kecuali cappa na bangnge. La ilaha illallah. Iyana bicikangi. Yang penting ku mabbiciki to madang, aja pada ku mabbakki. Pagato tu to mappamadang liwa lagona. La, late. Mate. Tappa kada la mate ni. Akkeda keluargana mate ni pamalele lada ko. Apa si muala lago ladda. Yaku Pu Imam mayyasina lago onrona memang. Yaku Abisar mallagona onrona memang. Yaku Pu Katte mabbarri masigi'na liwa lagona, taroi onrona memang. Pangkato tu biasa kan mabbappa liwa lagona engka si protes si. Aja na je mulago lada. Makkere-kere Pu Katte. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Akkade tauwe mapero, kada apa iko pettengi lago. Pak mega memang je tu macam mapprotes, ada nu si mappakanja. Oh, yaku protes, bo, tak dempa, deh. Tapi yang menjadi masalah, macam mau kita mappakanja. Iyanaro ibicikangi almarhum ri wettu madanna. Sikada-kadana benena almarhum, sikada-kadana anakna almarhum, Pak, la ilaha illallah. Bapak Ibu sekalian, makkita matanna kasi almarhum menre. Semakin makkita matanna kasi almarhum, Bapak Ibu sekalian. Nasaba ri wettunna Bapak Ibu almarhum ipatamangngi nyawa pole yasenno. Tapi ku icabu tu nyawata baja sangadie pole yawa menre. Ampai tu kuloki mita tau malasa, Pak. Katu biasa tau nakarawa-karawa jin. Iya ku macakke i wettuna mukarawa, aja si mabbici, mpasedding tu malasa. Macakke ni. Kada tu biasa, apa ini macakke? Bennengi atau malasa, lisu nako. De nametta ku penyakit mana menre mana lasaku mutaro. Macakke memang tu pangkase. Di, angka tau tu biasa lo mita tu malasa, Pak. De tosi nakarawai, nasappurrui. Nappa, pokoknya, apa engka podangi, iya ku koli sibawa koli pasigese-gese na magarese mopa, berarti mabela-bela mopi. Tapi iya ku malangu na de nammoni, matti macawi. Passangkai, Pak, iya ku to pura manre sanggara lami. Namukapesai makkoro tattel malanggo. Engka sillisu, kada lakkena mapani, kada degaga narap malanggoni. Malanggo pa mamminyai. Termasuk ada tanda-tanda yang diajarkan kami di pesantren, iyaro ujunna ro lilata, lepenre ko langi-langita, nappa leipagele-gele. Iya ku nipenre na magele-gele mo, berarti mabela-bela mofi. Yakin dan pasti angka coba makukoe. Istighfar, pasti penro. Tappa nakutani sirepe, mapani kore de nanemuni kalau toba nakusia. Ini Bapak Ibu, ada tanda-tanda. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aksiru dzikra hadimil ladzat ya'nil maut." Perbanyaklah engkau mengingat pemisah kelezatan-kelezatan yang ada dalam diri kita. Iyaro bapak-bapak i magale maddoja-doja memang no, Pak. Engka tu matu nangka nasi mangngale-ngalemu. De apa tu nisuro toro mangngale? Benneng waddi kontrol ero mangngale, pakkada, "Eh, aja mangngale, paja pitassia." De, iyaro bapak-bapak magale maddoja, de aga tu pattaki maddoja, paddoja moki. Tapi engka matu nangka nasi mangngale-ngaleta, itu tanda-tanda itu. Iyaro ibu-ibu e magale mannanna, annanna memang no. Passangke galau mannanna. Tapi engka matu nangka natitipkan ki satu ujian Allah, mapaddi sita. Passangke galau mannanna ko paddi sim. De nulle Bapak Ibu, semua akan kembali. Maka yang paling terakhir diantarlah almarhum ke kuburan, yang terakhir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Makkoro ku mangngantara to mateki. Kato tu tuli bullerangngi menita. Tappa luppa-luppa bullerang. Callai, callai. Tappa kada si, "Ide, de, betul aja si pamena." Kada yu, kada luppa-luppa ero. Tatte luppa-luppa apa pangakkana nonroi. Tallu to matanre, ciddi to mapance. Taddampaeng kamaraja, Pak. Nako iya mpasibawa padusung, makke to mate tatte luppa-luppa. Namo passempajang tadda luppa to lao. Jadi, iya ku engka to luppa-luppa bulleranna, ajani si makkeda tuli callai-callai. Na iya tu Puang Allah Taala de je tu napacalla-calla. Iya mi tu nicalla ku pai ku mutopa sappai accallangangnge. Ini Bapak Ibu sekalian, maka la ilaha illallah ila sampai ke kuburan, lettuni. Iyaro tamai kibburu, dua, doakan to mate, ingat mati. Jadi, ko engka to makkaddo-kaddo atinna, pajokka-jokkai dua, pajokkai lo rumah sakit e. Iko engka tu tipu dan pau. Pajokka-jokkai tama rumah sakit. Kenapa nangka pajokka? Kadang kari mita maneng. Ih, tu maneng pagalakna ro, engka ro tu pagalakna mallagai. Oh, ya ku pasija guru kamu iyaro, iyaro malai. Tapi engka ro mengkalingai. Ha? Hai, ita limanna. La, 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 la. Dah, pajokka lo kibburu e. Iyanatu ampai sahabatna Nabitta Utsman bin Affan, setiap masuk kuburan selalu menangis, selalu keluar air matanya. Seakan-akan me napodangngi punna kibburu. Tegani mupasipulungnge, tegani muandalkangnge, tegani ro maladde musappa, tegani ro mupaballoie. De'gaga wedding sibakki kecuali amala madecetta, Bapak Ibu sekalian. Makana tu, yakku to sogi na makanja tappana, manyamangngi matu to sogi, Pak, ri kibburu. Pajaba na makanja tappana, manyamang tu matu pajabai, Pak, ri kibburu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, lepasurruni almarhum. Anno tu jolo Puimang, anno Puimang jolo goroe. Nappa iyaro Puimang napale ulunna to madang, anu to mei lemma. To, degaga tu to mappasurru pa ajena jo nappasurru nappa ulunna. Apa battuanna iyaro? Iyaro maladda ipakaraja ilalenna watakkaleta pa iya ulue. Iyana ulu maladda ipakaraja. To, iyana ulutta pae maladda ipakaraja ilalenna watakkaleta. Tottokki yase, tudakki yase. Apalagi ku meki matinro matu. Pada ku macai ulutta, apa ku de yaleng kangguluang. To, pada ku macai. Hei, pada ku makkeda, aja upasilampu ka ajeku. Aleng kangguluang. Tapi ku mateki baja sangadie, Pak, iya tosi pertama le pasidekke siba tanae. Aggora tanae, kualani tawaku Puang, iya nacipi, iya to napaloang onroanna. Olokolo kaminang mariawa onroanna ko dolangengnge, Pak, termasuk alati. Ikan iya to alati yawana tane monro. Iya patu biasa na maladde pakaraja alatie, iya ku meki lo mamming. Iya ku degaga dandua muruntu, tappa alati muppedua mupatama ilal pekai muaddempar tama saloe. Akkade alati, "Oh Puang, nappedua kasi." Tapi ko de nassempajang, iya to matu peduai. De kupattakki mappekanga, appekang muki apa iya pappekang muto. Ini Bapak Ibu sekalian, setelah itu le pasurru, le tutu papang, le tutu galagang, le tutu tanah. Woi, lo ponrotta wattutta ko lino, Pak. Degaga to me matinro pasilingki-lingkina. Tapi engka matu nangka, Pak, ipalingkiki, ipangolo ulutta lo ri kiblae. Macika onrotta, yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura. Maladdage mupattingka mappunnai tapi mallupai makkeda, de tu namattingka matu. Iya mappunnai, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan Allah Taala. Maka setelah itu isalaini kasi almarhum. Keempat anaknya almarhum, Bapak Ibu sekalian. Aga napau kasi bapak to ripojitta almarhum Haji Andi Pebri. Nasalai tonganna anakku, nasalai tonganna wija-wijakku. Oh anana almarhum, aja kasi muali kabbura lokai bapakta. Yasangnge yali kabbura loka, to maddempara bura loka tama saloe, terserah anro me mali, yang penting pura kuwalikang. Aja pura mulamma, degaga nakime millo doangi, Bapak Ibu sekalian. Tapi tugasta sebagai anak mendoakan orang tuata sampai malam ini. Cedde togia, mega togia, biccu togia, maloppo togia, maka Bapak Ibu sekalian, taddempangi ka maraja, engkana tapatama ilalang masigi'na Puang Allah Taala, di jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Karena apapun yang kita sedekahkan, maka yang tuduppai kira semonrina Puang Allah Taala. Setelah ilamma, semua kita kembali. Dan inilah kita lakukan sampai malam ini, menceritakan kebaikan-kebaikan almarhum Haji Andi Pebri, Bapak Ibu sekalian. Sebelum saya tutup dengan doa, saya tanya kepada seluruh jamaah yang hadir. Apakah almarhum Haji Andi Pebri orang baik? Masya Allah. Toh, dua, yarega patappulo, mengakui ciddi to mate makkada orang baik, itu jaminan surga, Bapak Ibu sekalian. Jadi dimanapun anaknya almarhum nantinya, Pak, berada, jangan pernah kilupakan sosok laki-laki yang hebat dalam hidupta adalah seorang bapakta, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan almarhum ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya titip, Pak, Bu, saya selalu titipkan ini, mulai berangkatnya sampai malam ini, setiap saya ceramah, kita doakan saudara-saudara kita yang sampai hari ini, Pak, mudah-mudahan kembali dari Tanah Suci, kembali ke Indonesia, insya Allah selamat dan mendapatkan haji mabrur, Bapak Ibu sekalian. Kan ada dua istilah itu, Pak Haji. Ada haji makbul, ada haji mabrur. Yang dimaksud dengan haji makbul, dia sudah laksanakan sesuai rukunnya. Nah, itu makbul itu. Tapi yang dimaksud dengan haji mabrur, dia laksanakan sesuai rukunnya, tau de' namagala massempajang, tapi polena tana Makkah magala massempajang. Akkoni itu mabrurna. Tania ko Madinah inilah. Apa iya tu ku koki Madinah maraji massempajang, wajar ponrona memang. Makanya iya ko engka to pole tana Makkah pa natuli kanja'na nacarita pa curiga kaya. Aja gamme ko tarrumi hotel matinro. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya doakan saudara-saudara kita kembali, mudah-mudahan mendapatkan haji mabrur, Bapak Ibu sekalian. Dan insya Allah Almarhum sampai hari ini, Pak, kita sudah digelar sebagai haji, artinya pole toni sapu Baitullahi, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan dengan hajinya almarhum, insya Allah dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita, Bapak Ibu sekalian, sebelum doa, saya minta kepada anakku Abizar, insya Allah, untuk kembali melantunkan ayat suci Al-Quran. Setelah itu kita lanjut dengan doa. Jadi engka gaki makkutana-kutana, Bapak Ibu, akkada aga ro nanre-nanre Abizar na macca mangaji, tapodanni matu bapakna suali lah. Ya. Insya Allah kada aga nanre dan sebagainya. Aku ni mancaji guru apa? Kan saya selalu sampaikan itu. Ya, ku anak-anak mau melahirkan anak yang soleh dan soleha, Imam Al-Ghazali mengatakan, sebelumna masuk rawat memang. Bagaimana caranya merawat? Dua na tapi gau. Pammege baca Quran, yang kedua perhatikan makanan yang masuk dalam perut, Bapak Ibu sekalian. Saya kira seperti itu. Innallahal musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. Allah. ربنا وتقبل دعاء. Allah, Allah, Allah. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Allah. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Allah. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Bapak Ibu sekalian, kembali berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Saya harap kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum Bapak Haji Andi Peberi, pada malam ini kita kembali berdoa. Saya kira yang duduk di samping kirita ini adalah istri dan anaknya. Oh, saudaranya juga. Baik. Mari kita berdoa, Bapak Ibu sekalian. Saya harap kepada, wabil khusus kepada anaknya almarhum, mari tapakanjaki niata, kita doakan almarhum bapak tercintata yang pada malam ini kita kembali berdoa. Saya mohon maaf nah, saya ulang kembali. Untuk seluruh anaknya almarhum, de' kupagguruki, tapi saya hanya diundang mengingatkan sebuah kebaikan. Engkata sipakainga lao ri decengnge, aja tame tapada tolengnge. Aja nengka melo tappandang entengngi kasi anritta nekkia kakatta, tapi sipakaingaki, simase-maseki kasi lao ri deceng. Degaga wedding muttei anritta kecuali kakanna, degaga wedding muttei kakatta kecuali anrinna. Dega namassi nyawata, Bapak Ibu, maladdaki doro yolona tolengnge. Nasilessuratta kasi me ipakasiasi. Dega namassi nyawata, maladdaki doro yolona tolengnge. Nasilessuratta kasi, degaga kasi me jampangi. Maka ketiga, keempat anaknya almarhum, mari kita saling mengingatkan sesuatu yang baik. Mudah-mudahan almarhum alliolo tajakki ri pintu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Astaghfirullahaladzim. Sebelum doa, mari kita beristighfar kepada Allah. Saya harap kepada ibu-ibu majelis taklim, mari kita sama-sama beristighfar pada malam ini. Aja gammai malam ini ada sesuatu yang tidak dicintai oleh Allah. Nasaba pangkaukang kedo-kedota termasuk alena to mabbicarae. Maka malam ini kita kembali bertaubat, beristighfar kepada Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Dan Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ruh almarhum teman-teman Nabi Kiai Haji Andi Pebri. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Eh, Puangku marajae, Ri lalenna wennie Puang, engka manekki pasipulukki, degaga katta millau doangengngi almarhum Haji Andi Febri, ya Allah. Tempatkan di sisi-Mu, ya Allah. Tempatkan dalam surga-Mu, ya Allah. Tapaleppi-leppingi appalanna almarhum e Puang, namaloakki buru'na, namasiakki buru'na, namaloakki buru'na, namasiakki buru'na. Istri yang ditinggalkan oleh almarhum, tapasabbare atitta, tapasabbare atitta. Seluruh anak yang ditinggalkan oleh almarhum, jadikanlah anak yang soleh dan solehah, jadikanlah anak yang soleh dan solehah. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Pabu taddempangika maraja ri lalenna wennie, pada engkaki maringngarrang lao ri tomateta, pada engkaki maringngarrang lao ri toripojitta, iyanaro mettai nakasi mate, de tapaja millau doangengngi lettu kasi wennie, ya, de tapaja millau ri Puang Allahu Ta'ala. Ketika Engkau terima doa kami sampai malam ini, ya Allah, maka tidak ada cita-cita tapabu kecuali berkumpul dengan ibu bapata dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufaringngarrangiki pabudi, ufaringngarrangi toi kasi aleku, iyaro tuwe mopa indona kasi, sukkuruki maraja, nasaba engka mopa tu suruga mallino taparakai, engka mopa tu suruga mallino kasi tajagai. Iyaro matoae nakasi indo'na, aja nasakkarupa tapodangngi pabu, aja namalamma timutta makkada-kadai, aja namalamma pajjillota jillo-jilloi, de'ga jero namassi nyawata kasi, lala-lala matanna, maddunnu-dunnu kasi wai matanna indo le garra-garra, bakka nangka indo lari tama onrowanna, e Puang, ale nyawaku Puang, ale kasi nyawaku Puang, iyami wajjaji ya wija-wija kasi, supaya engka kasi mala kasara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والحمد لله رب العالمين. من الله المستعان وعليه التكلان. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.